ran me auchea. Kiawe ngeni nouch ei fopun, usun ai fen neta won ach ei poster nge, Congratulations, Class of 2025. Me iei masouen ei chufengen ikenai. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot ren an kokkot a fis a pwan pwonueta. Iwe, sisap fen affata nge ach program esap pwan tam. Me sipwe tori non auchean ei chufengen, iwe sipwe pwan tingorei ach ewe Kot ren poputan mommot fengen ren iotek. Sipwe tirou kinisou, Samach ewe pwan mommot ren sopotak. Ere kinisou chok kopwe ne emwenikich non iotek tirou. Ia, ita chok kana upwe ngenuke. Iwe, kinisou chapur, ngang upwe akkom kinisou ngeni Samach ika pwich. Ia usun ngeni ach ei program ika, ika ika nouch ei. Ngang upwe kunuati tirou. Fairo kewe auchea, pwan tori inach kewe meinisin. Fiti fengen me fokkun sufon me nein won. Ngang upwe kapong ngeni ei fansoun non iten ach ewe Samon Jises Kraist. Iwe kuner annim meinisin. Kuner annim. Me mwen upwe iotek, ngang upwe no kapong ureitei. Epinuk kich meinisin, sise pwan kon sinefengenikich. Ina popun ngang upwe kapong ureitei, ete semei ia, eto me ia. Ina popun ka fokkun tirow sefan won ika pwan ituk met ura nge. Pun pwan iei cha met sia kan pwan apasa me sipwe fos. Pun fansoun ier chommong sise sinei ifa i en, ifa i en, ifa i ngang. Ina popun fokkun upwe tirow sefan won ika pwan no ureitei, upwe pwan soposopono me iotek. Iwe, itei Teremo, semei ewe mwan ita Kasimiro Ekichi. Inei Fichukienu. Inei a sopono. Iwe, ikei pwan pwii me inei, fefinei, nei. Kose pwan kuna iwe pwan iei emon ami uncle, ika pwimi, ika sememi. Iwe ina popun ka pwan chai pora e me mwen upwe iotek. Iwe ngang upwe akkom kinisou ngeni, mwareiti Kot ren fokkun pwisin an kokkot me an tong me an umoumoch. Ere ku kich meinisin sia pwisin weweiti nge esap pwisin ach tufich me tongeni. Nge non an Kot tong me umoumoch ina pwe a fis me pwan pwonueta. Sisap ekieki nge ita pwisin an umoumoch pwisin tongeni me tufich, nge ina chok an Kot umoumoch. Ina mei mak non puken Asalon Fos sopun 3 wokisin 5. Sisap pwisin ekieki pwe pwisin sia tongeni pwisin meinisin. Nge non ach sipwe ata ach epinukunuk pwan ach Samon me ia tufich non meinisin. Kinisou ngeni Kot ren fansoun, ia pwan amonnata pwan ei masouen ei ran ikenai. Sipwene iotek. O Kot Samach mi napanap non nang, sisap fokkun ukutiw apasa ach kinisou pwan mwareituk. Kinisou ren om kokkot me om tong me umoumoch. Iei chok popun a fis a pwan pwonueta. Napano sipwe kinisou ngeni Jises Kraist, pwe i popun meinisin a fis a pwan pwonueta. Kinisou mwareituk ren iteiten emon me emon om ka fang manau me pochokun. Pwan kinisou ren om epwekemita non ewe saramen ikenai. Kinisou ren om emwenikem seni poputan tori iei sia pwan tikeri ekkewe kukunok. O Kot Samach mi fokkun napanap lon nang, sipwe sopweno ach iotek nge akkom pwan ine ka sinei kich me fori ewe non nipwakingawen ekiekin me fofforun me am kapas me am ekiek. Sap fokkun pwan etiwa pwe iwe a pinuku fengenikem, ese mochen umoumoch ngenikem, omusano ach tipis meinisin. Iwe ai niwe wanong nepou kokkotun meinisin, kokkotun ei program. Seni poputan ei ua iotek tori iteiten emon me emon, ion mi wor an part ika kinikinin non met ewe fori fan iten ei program, ua tingor ese mochen pwisin emweni, efeiochu kokkota meinisin. Napano ua kan pwan tingor fan iten ewe wisen MC-ni ika kokkota ei fansoun, kese mochen pwan pwisin fang ngeni an mirit me tipachem me tongeni an epwe wisen emweni seni poputan tori an epwe pwan sopweno. Kot Samach mi napanap non nang, kese mochen, sia iotek non Jises Kraist noum we Anaemon, epwe emweni, efeiochu, akkota seni poputan pwan tori nukanapan me nesoponon. Iei ai iotek me pwan ai kinisou, epwe mwareituk. Sia iotek non ewe it mi wisen tekia manaman, am we King, me pwan am Samon Jises Kraist. Amen. Iwe kinisou, kinisou chapur. Kich mi kinisou pwe mei wor samach kei tupun ach kewe kinikin. Ren ewe sipwene ngeni emon epwe emweni ei pwan kinikinin fansoun. Pokiten si nom won ei fonuen emon, tirou won soufos. Nge sipwe tettenin met ra kan era chon ei fonu, ra kan era ladies first, tirou won. Nge ren ewe sipwene akkomwa pekin inenap epwe akkom me poraus. A men nge pwich na ren Sam, kese mochen kopwe emwenikich non ei kinikinin fansoun, tirou won. Thanks. Ina, kinisou chapur MC Aini. Pwan ia tirou. Asufen tirou won samach kei ia. Tori meinisin ami atongei ach kana me nonnomona. Samach kana soumas, ami kewe pwon kachiwe, tirou me kan tonong. Epwe nge sipwe poraus epwe anongonong won ewe eu popun pwich we a wisen rau. Ewe pung. Ua chok pwan aucheani ai upwe uta. Ewe popun sia achocho ngeni pwan uta epwe anongonong won ewe popun. Ennetin ewin iwe sia mochen sipwe kapwani tupunikich nge noum mak fan itach. Non ach sipwe sopweno akkom nge pwarata fokkun ach kinisou. Ewe sipwe mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren masouen kokkot. Meinisin mettoch met e kan fis, iwe esap fis fan pwisin itach, usun ewe chon iotek a quote-uni pwan eno Paipen. Iwe mei pung epwe foffor mettoch meinisin, iwe a imwen me fan imwenien ach ei Kot. Iwe popun ewin iwe sipwe kinisou ngeni, sipwe mwareiti ren masouen kokkot. Napano kinisou ren an tong, an umoumoch, ach chiwen umoumoch ngenikich. Ua nuku iei popun a pwan tufich echiech fengen ikenai. Iei ach kinisou, ach mwareiti Kot. Ach kapong ngenikemi, kapongen ekuniono, ekuniono nimemi. Ekuniono nim. Ewe, mei pung. Ua nuku nge pwan ach chufengen iei iwe epwe ekis won auchean ewin. Iwe iei won ei tipa tirou won nouch ei, ua uta fan itan, epwe me anongonong won ach nipwakingaw. Aupwe kinisou ngeni pwan ei nengin ika nouch ei ren. Ua nuku nge i minne a ochufengeni ekunion. Kinisou pwan ren an nonnom non eu neni ekkaeo. Kinisou ren an tekus, an atures, an achocho. Ua nuku iei popun e tongeni tufich fisei, ika met, sise chufengen ia won ei popun. Nge pun nouch ei non an pwan achocho ngeni an sukun, iei popun a fis ekiek. Ina ekkewe oruan ai kinisou ngeni ren masouen echiech fengen. Unungatin upwe kinisou sefan ngeni iteiten ewe me emon samach kana, tori inach kana, tori nouch kana, ngenikemi meinisin ren pwan ami aucheani me ami mochen pwan nonnom ia. Iei popun a kan pwan tufich fisioch ei chiechi fengen. Pun nonnom, pun inisum, iei popun sipwe pwan kinisou ngeni iteiten emon me emon ami pwan ren netipemi. Fokkun kinisou ren pwan masouen umoumochun en ewe a tongeni pwan fisioch ach ei ran. Inamo ika kich fengen non ach kei famini, mei pung nge ese keak touau, nge a chok epek epek, iei popun sia kan pwan uchu ekiekich ach kinisou ngenikemi meinisin. Saingon met ua mochen upwe ura, ewin fan iten ewe emon a ochufengeni kich ikenai, mei pung, kipwe mo a tou seni pwan ekkoch kinikinin akkaeo. Sia chok pesei ekiek, pesei nonnomum, nge esap ikkana saingon asamen toun sukun. Kana a chok pwan fitu asam ka chiwen suki, nge mi chok pwan ior nusun kana mi chiwen nonnom. Sia chok anan tungor epwe akkaewin fan itom. Sopweno achocho. Nge napanon met auchea ikenai, iwe achocho nge nuokus ach ei Kot. Ina na auchea seni meinisin. Ua mochen upwe pesei ekiek epwe fan iten ei chon sukun sia chufengen ikenai, tori kich chon mommot. Kot epwe ning, Kot epwe tekia, Kot epwe nonnom non meinisin. Ach tipachem non sukun iwe era nge tipachemen ia, A kuf ren ewe tipachem Kot, a auchea seni meinisin ina popun sia pesei nouch ei, are epwe sopweno ika mi tufichin sopweno kaeo, nge met auchea epwe napanap non ekiekin Kot epwe nuokus fansoun meinisin. Ina met ua mochen upwe ura, ach chok kinisou sefan ngenikemi, anuku epwe wor chok iei MC, kan tiro sefan omusano ika sipwe ukungau, nipwakingau, ina, sipwe chok pwan achocho ngeni met sia uta fan. Kinisou. Kinisou. Aniwini, one, two, three. Fete, fete kai karina. Kinisou chapur ngeni pwich we a uwei fosun nouch ei fopun, pwe ra kun ngeni nouch ei fopun, kiwomwe me weweiti ekkei fosun Chuuk. Yeah? Okay, ina kinisou, kinisou ngonuk. Iwe, sipwene pwan mwitir oruen agenda nouch ei program, kinisou pwe ina pwan samach ei ika pwich, ren pekisau, pwe tiro wom Chenik, epwe io fansoun tiro wom. Iwe kinisou chapur ngeni samach we ika pwich a wisen entertain ach chufengen non ei konionun. Ach kapong fiti sufon me tiro won emon me emon ami, kawin, samach kana, nouwisin namanam, minne noun Kot chon kuno, me pwan fomot nefinach, ach ennetin tiro me fairo. Tori ami inach kana auchea, samach, pwich, fefinach me nouch, ach kapong ngeni ei fansoun, apwe kinamwe ina chon nemenem epwe nonnom remi. Upwene tupuni ewe pekin Sam, upwe namanam tekia, ururun esap iei wisach nge fan iten ra pwan ngenikich, me pwan wor kewe tettenin Sam ika tettenin non famini ir mi kan pwan watte senikich nge fan iten ra wato ei fansoun ina popun upwe omusomus fiti namanam tekia ach sipwene wisen poraus fan iten ewe Sam, ewe Sam e watte nge semei we kun, ina nefinem ngeni nouch ei, pwan akkaewin ngeni ami famini ngang upwene sopweno chok ne apasa ennetin kinisou chapur fiti ach congratulation ngeni ewe a wisen ochufengenikich non ei fansoun. Akkaewin fan iten famini, eterenges me cho, pwan tori chiechian meinisin, pwan io kanan me kokkoto ngeni ei ran mi unusen auchea kich sipwe unusen pwapwa me sei fiti mwareiti Kot ren feiochun ei ran sia chufengen non. Ngeni nouch ei me achengicheng, ren Jack Ricky Momo, kinisou ngeni Kot ren om nikitu, om achocho, om tures, om tongeni, om achifoua, om epinukunuk, me om tong, iei ka tori ei kinikinin. Am unusen congratulation ngonuk, sipwe tingor sipwe pisi Jack Reed. Usun met semach kewe ra fen akkowa, nampa 1 non nonnomuch, achifoua Kot, me ior rei fosun won ei rang, educating the mind without educating the heart is no education at all. Ina met upwe chechemeni, pwan ina met a pesepes ngonuk, nge akkaewin om achifoua epwe akkom, om nikitu, om rongosich, ina uwan feiochum nesor me pwan non. Fan iten famini, sefaniti, ap congratulation, pwan kinisou ngeni emon me emon kich, pwan kokkoto ngeni ei ran, ngeni kewe parents, ach kinisou ren ami aiti ngeni, aturesi ngeni me achocho ngeni wisach ngeni nouch ei a awesi, pwan ngeni emon me emon kich, kinisou ren na fansoun ami mi wato. Ach epinukunuk me ach achifoua, amo Semach Kot epwe sopweno ne anisi nouch ei pwan ngeni emon me emon kich non kan mwach. Kinisou chapur pwan congratulations sefan. Kinisou chapur, sia pwan pisi, one, two, three. Kinisou, kinisou, kinisou chapur ren ekkei kapasen ourour ngeni akkaewin nouch ei fopun. A men namot ngeni pwisin won inisin tori monun famini, minne kawachinuk kiwomo. roro me resou kei, a? Iwe, ina minne sipwene ngeni pachangen pwe ach nuku ngeni ach ewe mwan mi fen pwan kan ngeni ewe semenap non ach ewe famini. Ren ewe, iwe ka pwene tiro won feioch ika feioch me mommot nefinach, epwene totupuni ach ewe pekis. Ewer mei pung, kariser pwan ma ngang ina pupu, fokkun ngang me riri. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun mi mut ngenikich. Pwan tiro won eseien, chiamen non angasangas, tori pwan ami semei kei meinisin. Kinisou ren ei fansoun Kot mi mut ngenikich nge sipwe chufengen fan iten nouch we, pwan tori chiechi ekkewe meinisin chon sukunen, ifa we, ar we sukun Sacred Heart. Fokkun kinisou ngeni Kot. Iwe, ngang upwe chok sopweno me pwan tungor pesei oukich samein, tori pwan pwin Kimomo, tori oukich meinisin tettenin sam me in. Sipwe sopweno me pwan pesei nouch kei ar repwe achocho ngeni sukun, pun a men auchea namot ngeni ach nonnom won ekkei fonu. Ion ese achocho me sukun, iwe a nuku ewe pwan usun ngang. Fokkun achocho ngeni meni kei, iei osupwangen kei ai sia achocho me sukun. Iwe iei popun ai ua me nok kei sokkun angang. Ngang upwe tungor, sopweno, nge pesei nouch kana pun a men watteno mommongun mettoch ikenai. Awewe chok re posto, pun ngang me pwan menei nouch kei repwe pwan angang non posto, kei posto. Pun a men mommong posto ikenai. Ai nuku epwe ekketino nge epwene 300 monei ei sepi ach sipwe send ngeni Chuuk. Nge ika nouch kei repwe pwan angang non, iwe ai nuku epwe wor pwan discount. Ikkei chok kei, aua chechemeni ren pekin won sepenin, pun kich mi pwan kuna nge emon sepenin ika ticket ikenai, iwe a 200, arapakka 200 one way. Nge a men easy ika sipwe pwan angang non kana angang mi och, iwe ai nuku mi pwan anisi ach kana famini. Tiro womi, oukich meinisin, fan iten ach nipwakingaw epwe poraus. Ikkei met ka pwan nonnom non ai iei, aua pwarata ikenai, fan iten ach sipwe pesei nouch kana nge ngeni sukun. Ikenai, iwe Kimomo a suki ewe asam, nge mi chok too many explore. Men nenneno pwan fitu asam mi pwan angang ngeni. Nge upwe men auchea achocho ngeni nge pesei nouch kana. Ai tong ngenikemi, kinisou chapur. Iwe kinisou, aua tapweno ngang roporop, pwan sise pwan ngeni ikan nouch na reni pwan one, two, three. Sasu, one, two, three. Kinisou, kinisou chapur. Ekkei kapasen ourour a kewin a weneiti nouch ei fopun. Iwe, sipwe pwan ngeni nouch ei fopun epwe poraus, nge kinikinin fansoun sipwe ekis weneta won eche kono, tiro womi. Upwe ngeni nouch ei chon kopwe anenen nou nge, sia kuna io ka repwe fiti ena kono. Sipwe chok ngeni nouch ei chon kono epwe ekis ngenikich warm up ren eche kono, tiro wom Franco. Arapa, arapa, arapa. Usun ua fen ura nge pwan ei kinikinin fansoun iwe sipwe tingor ngeni nouch ei fopun ika nouch ei epwene pwan pwisin poraus non ei kinikinin fansoun, ika maximum English, Chuukese. Okay. Let's go, Kimomo. Ai kapong ngenikemi meinisin non iten ach Samon Jises Kristus, ran annim ami meinisin. Annim. Me mwen mettoch meinisin, upwe chok apasa kapasen kinisou ngeni Semach Kot won nang ren an emweniei seni nepoputan ai keran sukun tori ei ua pwan awesi ei kinikin. Kinisou mwareiti Kot. To my parents, thank you for everything. You have been my role models, my cheerleaders, and my rocks. I wouldn't be here without your sacrifices and unwavering support. And to my family, my bestest supporters, especially to my mama and baba. Kinisou ren masouen ami iotek, iei emon a wesano ei kinikin. Pwan ngeni my OG uncle, KOJ, thank you for always putting up with my nonsense. And even when you're not agreeing with me, you still support me. Fokkun kinisou ngeni ei famini meinisin ren ami epinukunuk non ngang, even when I doubted myself. Ami tong me pesepes ngeniei has been my constant motivation. And finally, thank you to everyone who came here today to celebrate with me. Your presence means the world to me, and I'm so grateful to have you all here today. Kinisou, I love you all. Ua soro, sipwe one, two, three ngeni, ni ewe Kimomo, sasino, one, two, three. Kinisou chapur, kinisou chapur, nouch ei a pwisin pwan wau met a fos, a kinisou ren pwan met e kuna nonnom won ikenai. Congratulations again ngonuk Kimomo, thank you very much. Iwe, ach nuku nge a pwan kouku poraus. Iwe, ren ewe, iwe sipwe ne chok tingor ngeni pwan ewe samach Nukuchora nge epwe feiochuno ei kinikinin fansoun, a pachenong met me monnota ren aninisin aion. Iwe sia tongeni mongo sia tingor ngeni ei chon kon, nuku mei wor chon pworuk, sia mongo nge ra pworuk chon pworuk, eh? Ren ewe, kich mi kinisou pwe pwan ewe pwich nouch me mommot nefinach. Pwe tirowom, ua pwan rukach me kese mochen kopwe ne efeiochu anach me unuach non ei kinikinin fansoun, tirowom. Ka wor ika ka ren eto me ekis nge, kich mi pwan ani kinisou non mommot nefinach. Ewe Samon Jises Kristus, ewe Samon am King, am Chon Amanau. Sipwe mwareiti itom, pun en ewe Kot mi pin, en ewe Kot mi tekia. Ese pwan wor emon Kot a wewe ngeni usum seni non nang tori won fonufan. Ennetin ach kinisou ngonuk non Jises Kraist. Kinisou ren ei fansoun, pwisin om ataiom, foriom pwe epwe pwan iei usun. Akkaewin fan iten nouch we ika inach a pwan awesano ewe kinikinin kaeo. Iwe sipwe tingor maing Kot non Jises Kraist, kese mochen sopweno nge efeiochu an fansoun me ren. Sopweno nge emweni pwe epwe fisioch pwonueta usun met a kaeo. Kese mochen maing Kot sopweno efeiochu usun ren ei manauan. Kinisou ren mongo ika aninisin aion me kawor fan iten ei fansoun. Iwe sia pwan tingor ngonuk non Jises Kraist ach Samon. Kese mochen efeiochu ren om manauan pwe sipwe mongo, sipwe angei ach feioch me pochokusei. Epwe soposopono ach mwareituk me ach ingeituk non unusen ei kunokun ei pwin. Maing Kot, kinisou ren meinisin iteiten emon me emon chon fori me awora met aninisin aion non ei fansoun. Iei ach tingor, ach iotek meinisin sia wato non iten ach we Samon Jises Kraist, ach King, ach Chon Amanau. Amen. Kinisou chapur, mwaparuk kachue. Iwe, ach nuku nge sipwene aua poputa mongo usun sinei faresin fetanin. Aua mongo ika ia sipwe poputa me ia, ika sipwe chok mottano, aua ato sepiach ika sipwe self-serve. Met kana chon for mongo, a? Chuchukuchun ne tuke no ngeni kana mongo, a? Come, come, come. Just follow her, okay? Nice to meet you guys. Okay, okay. You guys can dance, yeah? You guys know how to dance? Oh, no? Thank you, thank you. Thank you for coming. Ore tapoto chok pwan kana, chon ach kana chepen, omokut, omokut sipwe pwan mwitir. I was gonna see you. I remember seeing you last year. You look different, that's why. I look different. Come on. Why? Why you don't recognize? I know you were looking at me. I was like, I remember seeing you. Well, this is your auntie, but the auntie. Those are all my kids. Uta, uta, ano, sopwe chok uta. Uta, 2009. 14. 13, 13, 14. Oh my gosh, they're so close. Wow. Where's your husband, the one I saw? No, that's my mom's side. That's, you know who Yondi is? Yondi Lewis? She recently passed away. That's her mom. Because she's broke. Take a picture. Kose sinei ika epwe wor chepen me po mwirin na tantan. Oh, she just graduated. If I knew you were here, you come. I was like 17. She got one more year. They take go. One, two, three. Nice meeting you guys. Sister Pretty Auntie.